Ona whaia lea le atua o malama te tele lua. O le malama tele pule i le ao. O le malama i titi e pule i le pō. Ua na whaia fo'i fetu. Ona whaia lea le atua o malama te tele lua. O le malama tele pule i le ao. O le malama i titi e pule i le pō. Ua na whaia fo'i fetu. O le autu e wha autu iai ma whauwhaunga o le nei tai ao. O malama i le pō uliuli. O malama i le pō uliuli. Light in the darkness. Ole vai aso sa te anei le aso lua. Sa whapeo na whata oto ai luma o le laulau a fono le pale mene o Samoa. Le lipoti a le komiti sa lauli li wina le toe tuu itua ma le toe wha ua wina o la fonga a whaifea. Ua wha fonga Samoa i le wha i unga o le nei lipoti. Mai fia e wha matala ua toe wha solo muli nei itua. O le aso lulu na so ai na malanga ai le malo i sa la whai. E wha manatu le tae au fau o le tala le lei. Tau nu ai le fe au ma le tala le lei i a ai o sapapali. Na mau ai le tae au fau mua o le atu nuu o mataniu fe ngai maleata. Ua au maia nai vaenga ta ua ia o mea na tutupu i le nama yaso. E pei e tau wha ata ai se fe au mamoli o le nei tae au. O malama i le pōuriuri. O le toe pasi aina, o le whaasolo muli ese, o la fonga a whai fe au, o se fe au, e au mai ina ia wha malama ai i le atu nuu, le tāua o le whesota inga. Ma le malama o le fe au a le atua soifua, na ia mo moli mai, mo ana au auna ngā lulue i to tonu o awhioa. Ai lua ani upue tā ua lo wha mamafa i le whaitaunga o le nei aso. Ia male tusi sa tātou whaitauina. O le malama ma le pōuriuri. O le whesili. O le ale malama. E ia ile tali tonunga o le pōuriuri. O le ai lea o se malama. O le whesili la. Ai ala le malama. Ile tali tonunga whaasai nisi. O le malama o se mea whaale natura. E whailoa ai se isi mea. Ia po se mea whaale natura foi e wha o sofia ai leva ai o se mea. E maisu esu e ngā whaasai nisi. E tusa male lua se lau iwa se fulu iwa afe kilomita i le se kone. Le sawa o le malama. O lono winga ua, sawa atu na ilo vaalele tau o lo whaapea o na fausia i le tangata. O lono winga fo, e sawa atu na ilo o le vevela, male leo. O lono winga o le malama, o le mea pito sili lea o na sawa mavave i le lalo langi ato. Toi titi a ato le tolu se lau kilomita, tolu se lau afe kilomita. Le sawa e malanga ai le malama i le se kone e tasi. Tau fi leo le ausai nisi. Me le ia sisi mea e sili atu le fuafuanga, e sili atu lo na sawa. Na ilo o le malama. Ato mai tau wina e te malei fualo il tai au, nana.
matala o ufufonga ia e loa tangata le sawa o le malama le fataita inga faingofia o se faititili pe apa le faititili le vani monimo e mua tatou va ia le emo le wila fatao o mai le leo le faititili o se ata fataitai lea i loa ai le malosi ma le sawa o le malama nai lo se isi lava mea e se foi le matautia o nei mea o mea o le foafoanga ia mai le mawhai a o na tātou te i le pōli uli pe mawhai o na tū le pōli uli ma o na te i le malama le alae manino i le vaenga lea tusi sa tātou whaitauina mai a kenese o mea na whaia i le atua i le aso wha o malama te tele lua o le malama tele pule i le ao a o le malama i titi e pule i le pō a toa mawhetu o lo wing o le malama tele o le la o wa e pule le la i le ao pe o na tātou va ia a o le malama i titi le tala noa ai le tusia kenese o le masina a toa mawhetu o suru i o le pō tala lea kenese o malama uma nei na whaia e le atua ina ia susulu i le pōli uli ai ese foi le finau ale fa scientisia pe na o ina ita to ile aonga o malama ia au mai le masina mafetu e maua mai ile la pe a fa ta milo ile la lo langi yo na autafa ta milo ile la yo na autafa ne vai mai le tal tonunga fa scientisia ta milo lo ale la lo langi o lo ile me o lo ile la na malama le ia ta milo leo le la lo langi ta milo va pe ia tai tonunga na fina wai scientisi ta to te le lo wa ile asi so ta to o ilunga ile me ta milo ai nei mea ai ole ata ole la le ma wai le malama ole masina mafetu a fuala ile malosi ole susulu ole masina mafetu ile mamao mai le lalo langi le tātou te anga ia i fafo ile po sapo le masina iana mata le lungo al vani monimo fai tau fetu a pa u le fetu mai walaki le sta ai mautu fo le tali tonungo al sainisi o le la o le afuanga o malama mai le lalo langi ia tātou wa onga mai ai nei mea mai the sun is the source of all lights. A fatu sala le tali tonunga le tala kenese. O no winga fatu ma wal malama ile asofa. Le sa tatou faitawina. A o le fatu a fai le atua le la. A o le wasila fia uma o le mea mua lava na fai le atua ile lo yaso. O le malama o le aso lua o le vani monimo o le aso tolu o le sami male ele matutu. Aso fa loa fatu a fai ile la mal masina mo fetu o vesilila o le ala le malama na fai ile aso mua o le fatu a fai ile la ile aso fa na tolpine le na tatou te ilo ai ma fa matala ai ma tau fa manina mai ile tu sia le tala o le foafoanga e fa sanga taua na il fa sainisi ai na tusi e tali atu i isi fo itala tu o foafoanga o atu nuu ia tua oio Israelu ia sona mua tunu nei peyo Asuriam ai kupito Papelonia ma Persia o lo ia fo ia la totala tu e winga ai le malama alva engol tu se kenese sata to faitawina watalia la utele tangata na tu sia ile vaitau le pulenga Persia le ia ile la to tapo inga fa pito eta wall the cult of Mithras mai la tu te tapo wa ia ile la ai mai se lava i vaitau nei o le malulu ia tu nu is sa e pe ona sila fia ia ile tau fa matala ina fo ia tu manga
Wa e ofo I tua o tātou atunuu. Tala na mua. Sa tātou tāpu wai fo I le la. Sa tātou tāpu wai I manu felele. Taimi o loo iai le atunuu I le pouli uli. O le lalo langi le ana tūsia ke nese le sa faitauina mai o tāpu wai le malosi o le la. Wa ose atua na te au mai le mawhanawhana I le tau malulu. Na te au mai le malamalama o le wha moe moe ola. Na te wha ma ite isi malamalama I titi. E susulu I le pongi sa matuli e sea wha fita au le oleo. Ua e ai le la le malosi e ti nei ai mea whaingata o le olanga nei. E pei ona ti nei ai le afi o mea uma. E o loo manino lava ke nese na whaia e le atua le malamalama I le amatanga. Ai le I whaia le la. Faisi umi o le tala wha solopito le e peo na uile ili. Pau le vaenga o loo manino le maua ke nese peo tātou whaitauina o le la maisi malamalama po isi paneta e peo le masina ma fetu na whaia e le atu. Olo no winga e pule le la I le ao. A e pule le masina ma fetu I le pouli uli. Whai ma whailo o tau. Lea ua ma whai o na whai tau e tangata. Aso ma tau sanga. E fua I le oso ae o le la ma le ngoto atu. E iai fo I le tau wa Samoa e wha o ngai. Fo linga I se ese o le masina. Ma le fetu. Tu atu o nā o onga. O le atua na ia whaia ma fua ina mea unga. E ai lava se mea e le I whaia. E le I whaia e ia. Le atua sili ese le na o le kenese. Le na fio mai le lalolangi. E ala ia I o sukeriso e pe o le mau o le whenga inga fo. Le na mafua ai o na wha manatu e lau kerisiano. Le wha nau mai o Yesu I le waitau o le tau malulu I atunu I sa sae. Pei foi o na mawai atu o na wha manatu e lau kerisiano. O le aso kirisimasi. Na mei le tusi sa tātou whaitauina I le whenga inga fo. Na ia ane lava le tusi tala na te wha lupe le atua. O le atua o le malamalama. Le atua e wha sino ia Yesu. Pe on tātou whaitauina I le whenga inga fo. I o se lalo langi pongi sa e le I loa. E le I loa le atua. E le talitonuina e tangata. E fau I tangata e leni I le suafa o Yesu. Na leo le tusi wha manatu leo le apostolo Ioane. O ia o le toe so o Yesu e le I maliu I le avaitau. E le ngata ia wha manatu I le lalolangi le wha pau le atua o le malamalama moni. God, the real light. Wa ia whafangu fo I le au kerisiano. Ina ia wha ilo atu ia I latou. O le ola lea o le malamalama. Ia whaila tātou te whaitaua. O tātou mafuta whaatasi maia. Ai sava vali tātou I le pouli uli. Ua tātou pepelo. Ua tātou le whaia fo'i le upumoni. Le tusi le Ioane, sa tātou whaitauina e tōrua mautau ave o lo au mai Ioane. Mai o le atua o le malamalama. God is light. O le atua o le alofa lava ia. God is love. O le atua o le ola. God is life. Mai leo manatu au tu o le malamalama I le pouli uli. Mai o Ioane. Ua le na o se sulu I le pongi sa. A o le malamalama o lo iai le alofa ma le ola. Sa afi ai le fai salamo o le upu e fai. Ma sulu I vai ma malamalama I ala. Le upule na le utino tangata ia Yesu e pentato moli mawai le whenga inga fau. E fai masulu, e fai ma malamalama, e fai matai le pongisa. Ia pa ia o Samoa, whaafonga I le nei taia. Mai ia I le tai ula ula, tai sama o le tui manua. Se ia pao ia le si o whanua I fale a lupo. O le whiau lea o le tala le lei mo tātou I le nei tai au. O malamalama I le pouli uli. O aia malamalama. O le maua ke nese o le la maasina mawhetu. O mea whai ngā luenga na whaia I le atua. E wha malamalama I le lalolanga. A o le maua Ioane.
o tātou o oe o au o mea whainga ruenga le atua. Tau sili lea Ioane, whainga tau na iloa ele lalolangi le malama pe a tātou le wha susulu atu. Whainga tāfo yo na iloa isi tangata le atua alofa pe a tātou le o laina. Ka pe feo na whai. Wha susulu atu e ala i le wha malosi. Wha susulu atu e ala i le onasai. Wha susulu atu e ala atu i le wha pale pale. Wha susulu atu e ala i loto wha mangalo. Male tu mau i le alofa. Luna winga o tātou e iloa le malama lea o le atua. Mailta speciale a o ngā sā māsani ana whaalonga usu. Mai si malama la ititi. Ia o wha susulu ina pea. This little light of mine, I am going to let it shine. Ia susulu mamupea. Ia mana tu ai fo ile. Pese pu fa Samoa le masani on tatou fa longoina. Inei Samoa o le pese pu fa Samoa. Mai walu atu le afi. Ia ona le o tangata. O le pese na mafua mai. Ipo ula yaso ana mua. E fusi au lama. Ia au lama mafa mu. Sai miele aini mal ni moli eletise. Ia na fusi leo au lama. Ia na avele ile pito e. Sisiva mai ai tangata ina ia fa malama. Umalana sisiva le sipito e. Tu ia ia au lama ne. Ia ona se mai le ile sipito. O le au fa fia. Ana au mai fo ile o fusi au lama nei. Ile pito le lai ona maua le pese le tunu. Wahalu atu le afi. Si malama la ititi lea. Na malama ai. Ia le fati nonga. Ia o faiva le atunu. Ia o na maea lea. Fe la foa ifa pena. Ia o na faile o le tali o le pese puu. Ua fa pea. Ua tasi lava oe. Le malama ne leutino. E ala ya Yesu Keriso. Lona maliu ma le toe tu mai le oti ma le tu ngamau. Le tala le lei. Na sulungia ai le pongisao yutaia. Sulungia ai le polisao. Tali tonunga fa pau. Lea na sulungia ai Samoa. Ina ua tau nuu i mataniu fea ngai maleata. Tau nuu. Maua ai le tai ao le malama. Fale mautu angi. Malai ola mangafa. Utai au manda au tu ia le ne yaso o malama o le po uli. Manuia tele lau fatama soali inga Samoa i le ne yaso. Ona o Yesu. Amen.